Diolch yn fawr I chi gyd, thank you very much. And we send our warmest condolences to everybody in France. Now welcome onto the stage, please, to sing the anthems. Rhydwen Price. Could I ask you all to be upstanding for the national anthems, please, ladies and gentlemen? La patrie élégie de gloire, enlevée entre nous de la tyrannie, entendant sanglant enlevé, entendant sanglant enlevé, entendez-vous dans les campagnes rouges, ces farouches soldats. Vivo campane, oh âme citoyenne, formez-vous bataillon, marchons, pour un pio, après Noncio. Price hwnna. Yn yr anthem Ffrengig. Sicr un o uchafbwyntiau'r wythnos yma na Rhydwen Price. Oedd bobl wedi gofyn I mi ar ddechrau'r wythnos be oedd un o uchafbwyntiau'r digwyddiad yn y canolfan gneifio Meirion. Wel, Rhydwen Price oedd hwnnw mae o'r rhagor o berfformiwr. Agi! Come on, boys, get stuck into it! France versus Wales. Dyma ni felly. Timekeepers ready, judges ready, cheerers go! Ffwrdd â ni felly ar gyfer prawf cynta'r dydd Mercher mawr yma yng nghanolfan gneifio Meirion Cymru yn erbyn y Ffrainc, tîm Cymru, Ian Jones, Gwion Evans, y Ffrancwyr Loic Legonia, Timoleon Resno. Edrych ymlaen yn eiddgar ar gyfer y prawf yma. Ie wir, mae'r ddau Ffrancwr, Loic Legonia a Timoleon Resno, mae gen nhw dipyn o waith cadw fyny fo'r ddau Gymro. Y ddau yma Gwion ac Ian wedi cneifio'n wych trwy'r dydd. Pencampwr Cymru a pencampwr y gylchdaith yn cneifio mewn tandem yna. Pwy sy'n mynd i orffen yr oed cynta? Ian Jones a Gwion Evans ar 4. Dwi'n meddwl bod Gwion I mewn ychydig o eiliadau o flaen Ian Jones ond dim byd yn ddi ar hyn o bryd. Lle mae'r Ffrancod arni? Welwch chi, rwan mae y cynta o'r Ffrancwyr yn mynd ar oen I lawr. Timoleon Resno ydi hwn yn fan hyn. Loic Legonia ynta wedi gorffen yr oen cynta. 20 o wyn felly. Gawn ni weld a fedra nhw gadw fyny a dal y tîm Cymru Ian Jones a Gwion Evans. Ie, fantes fawr gan y Cymru ar y funud newydd fod yn cneifio mewn rownd derfynol. Felly wedi gweld
y safon a'r cyflymdra sy'n rhaid i gyrraedd ar 20 o wyn, felly maen nhw'n dal yn gynnes ers yr awm derfynol diwethaf. Sol a Gwion Evans i mewn am ei trydydd oen yn barod yli. Munud a 15 ar y trydydd oen allan. Eithriadol. Ian Jones wedyn yn ta mewn am ei trydydd oen. Rhydian Evans yn ei gyndod o dal y bont yn y gorlan. Llawer iawn o gamol i'r gweithwyr yn y gorlan wrth gwrs yn darparu'r wyn yma yn berffaith ar ei cyfernw. Timolion Resno fyna, Ffrancwr yn y canol. Cnifiwr mwys iawn. Ydy, mae o'n brofiadol iawn. Da ni wedi weld o lawer iawn o weithiau yma o blaen Loic Legonia. Ydy hwn, mae teulu Legonia yn adnabyddus iawn hefyd i ni'r Cymru bellach. Mi ddylen ni fod i gallu yngen i enwen nhw'n dda iawn erbyn hyn. Maen nhw wedi cefnogi'r sioe fawr ar ymgyrch gneifio, ym Manghanolfan gneifio meirion sawl gwaith o'r blaen. Dyma fo Gwion Evans i chi. Unwaith eto, Ian Jones mewn â fo i'r gorlen. 5 oen gen o fo, oes bach, mae'r bechyn yma'n hedfan a fel o ti'n dweud achos bod nhw wedi gallu cnesu fyny, maen nhw'n rhagori ar hyn o bryd ar y Ffrancod, ond pob peth i chwarae amdano fo, 20 oen yn y... Mae un ar ôl, dwi'n gweld o'n chwarae, edrych am rhywbeth. Dyna fo Timolion Resno ydy hwn yn dal i fwrw iddi, cystal ag y gallu tho, ond does a ddim byd yn mynd i gyro cyflymdra'r Cymru ar hyn o bryd gyda Ian Jones bellach wedi achub y blaen rhyw chydig ar ei bartner Gwion Evans sydd wedi colli reolaeth am eiliad, colli eiliadau yn fanna ar yr oen o gen o fo. Diolch golygu dim byd o fo. Sbiwch pa mor gyflym mae o'n gorffen yr oen. Mae lawr y goes ôl na. 1, 2, 3 ag i lawr ar hi i'r twll. A dim byd ar ôl a hynny'n ei gwefn nhw gyd Clus dros ben. Yr ddau gnifio na'r derchog. Dwi'n siŵr os ydy'r pwysau oedd ar ei sgwydden ywan bod nhw yn y tîm. Maen nhw'n gnifio mor hwyd a mor hwylus a mor gryno hefyd. Dwi'n meddwl bod nhw'n dathlu dydyn yn mwynhau yn gwerthfawrogi'r ffaith bod nhw wedi cael y dewis o'r diwedd, wedi cael y fawd i fyny. Do, wir. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. A dyma nhw, y ddau yn troi efo'i gilydd ar ei oen ola, oen rhif 20. Gown ni weld pwy sy'n mynd i gael y hawliau i frolio yn y stafell newid ar ôl hon. Gwion Evans neu Ian Jones. Dwi'n meddwl mae Gwion fyddi o ryw fymryn lle ie wir. A gogledd yn mynd â hi yn erbyn y chanolbarth. Ac Ian Jones yn sydd ar ei olo yn codi rhyw olwg i weld rapio wyt ti'n nghiro i tro yma. Mae yna dro nesaf mynd i fod yn llawer un wrth gwrs tra fod Ffrancwyr yn dal ati rhyw chydig o waith ganddyn nhw ar ôl yr en oen yna bach yn anghyfforddus yn creu trafferth i Timolion o'r Resno fan hyn yn ta'n gallu dal ati i gneifio gweithaf hynny. Rheolaeth dda iawn ganddo fo ar oen digon anodd i gneifio a dweud y gwir, ond sbiwch ar y cyflymdra fanna ac o Loic Legonia i bartner o hefyd 1, 2, 3 falle oen ar ôl, ond Timolion Resno i mewn am yr 20 oen, felly dyma fo yn gorffen. Timolion Resno, mi fydd o'n cymryd chydig o eiliadau i wneud y bol, chydig iawn mwy o eiliadau fydd o angen cyn gorffen. Rownd y cefn yna, fyny'r gwddw yn barod, drwchwch chi, a mi welwch chi ôl y tansail yna ar y cefn yma i sylweddoli faint maen nhw'n gymryd allan o fanna, chwarae teg iddo fo. Cnifio taclus iawn, y gynnyll lleidfa yn cefnogi, yn clapio yr oen diwetha yma. Sbiwch ar y gynnyll lleidfa, dyma'r math o ysbryd sydd yma. Diolch i'r Ffrancod mae'r gynulleidfa yn wneud ac yn mwynhau i perfformiad nhw yma prynhawn ac dros y dyddiad dwytha yma wrth gwrs yn cystadlu yn sioe frenhinol y Manghanolfan gneifio meirion. Dyna ni felly! Loic Legonia, llongyfarchiadau iddo fo a chroeso a diolch mawr iddo fo a gweddill tîm Ffrainc. Ian and Gwion, go get ready, you got another 20 seat final!